Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Beca beci cúkuriya, onora zedún bái ende koumor hédmot gorór. Allah tabaraka wa taala onorar hédmotore kobul gorí louk. Mui ekkán baiththá onorar mocuwara domot. Tóile añárattún, añárar koum, e jahalot aigiyé de koum, gumra óigiyé de koum, gulam óigiyé de koum, ibáre azadir kún banaibálla, azadir kún banaibálla, zibá niki añárar Amirul Muminin Cék Ataullah sábe kúñça gaijjé, kúñça gaijjé de híbare, tóile onora hefazot goró. Zedún báiyain asó, zodi Ruáingga ódde óile, híbare hefazot goríbolla kucíc goró, híbare taawun goríbolla kucíc goró, híbare izzot goríbolla kucíc goró, híbare izzot goríle, taawun goríle, Allah tabaraka wa taala onoráre izzot dibo. Moronor fore yó izzot faiba, moronor fore yó jonnot faiba. Te etolla hoiddé báiyain, Allah e beggúnore buzíbolla toufik douk. Toi onora kessú maincé Arkan Army buli hoóra. Arkan Army añárattú iftar hoó no forer. In Arkan Army bonibo de, zedin Ruáinggar hókumot bonibo, Ruáinggar facility faibo, édin Arkan Army beggún boni zaibo goi. Tóile añárattú Arkan Ruáingga Salvation Armyr mazé beggún goilla, hotá beggún goilla. Ehón Moge Arkan Army hoór. Córom sára hotá. Córom sára hotá no né yá. Bangladeci yó Arkan Army hoór. Córom sára hotá no né. Kiyá Rekhain firini hoiyóre Bormar hókumote añáráre de asé ki na hoó, zulum, zulum, zulum cúru gorí diyé de. Zulum nille de kintu, taasubi nille de kintu, forók nille de kintu. Tóile etolla báiyain, añárattú gom gorí hucíyar ówa foribó. Tóile añárar Arkanore, añárattú kibábe añárar alok goríyore, añára kibábe añárar dec banai, añára kibábe sómoliyum de, yíanor mehénot goró. Beggúne zon zon hátiyar dóribolla kucíc goró. Onora hátiyar zodi no dóro de óile, honó ki basi no faribá, Ruáinggar hók zará boni no faribá. Ar hodún de asé, te Rekhain firini, Rekhain firini hoiyóre zindigi awaz dór. Ó dalalor fuain. Rekhain firini banaiyé de, Bormar hókumote banaiyé de. Yián Arkan. Yián Ruáingga, Ruáinggar zaga. Toi yián mazé Rekhain firini banaiyóre Indiattú, Nepalottú, Bangladecóttu Mog ókkol loi zai Ruáinggar zaga zobin hári loi diyé de no dehó, e Natanzar fuain. Hé? No dehó? Tuáñra héçiya decór Ruáingga hódiba Arkanor zobinor hókdar. Arkanor zobinor malek Ruáingga. Tóile dui lombor Mog hodún aniyóre tuáñrar uttún zafa diyóre, taráre facility di, tuáñrare gulam banaiyé de. Yián buzí kiyá no faror? Ar ziíne niki fartir nam dóri, Ruáinggar nam dóri, onora fasek banaibálla soór, Arkan Ruáingga Salvation Army re. Onora honóttor mazé basi no faribá. Yián yad raikkó no. Añárattú honó fartir dorkar nái. Bangladecor mazé añárattú honó fartir dorkar nái. Añárattú Arkanor zobinor mazé lage de añárattú farti. Etolla zedúne koumor hélaf gorór, koumoré bisibálla soór, onora hucíyar ói zogói. Onora hucíyar ói zogói. Ar doiyusi, doiyusi torika ziyán niki añárar bútore goillíl, ín félai do. Adol goró, insaf goró. Kuran ar hádis mutafek za gorá forer, ta goró. Tóile kamiyabir mazé zaiba de, ar nakam táiba. Onora beggúne Din Muhammod folana, dosana, kiyólla héen goródde? Ítare dinot buzi hótom gorí no farór? E damicor fuain. Bangladecóttu awaz dódde. Hé? E munafek ókkolor, dalal ókkolor sáñt didi. Koumoré dec sára, koumiyot sára banaiyé de. Aijjó ken dalal, aijjó ken dalalor nam dórer. Húciyar ói zogói. Húciyar ói zogói. Bordac noóiyer ar. Gulami zindigi ar hoto goríba? Añára eddúa hótom ói zagói foribó. Añára dec faa foribó, añára hók faa foribó. Yiánor uore aiyó. Beggúne átiyar dóribolla kucíc goríba de. Besa kina goríbolla kucíc nogoríba. Hone ki gorér, ki nogorér, beggún kompiutar mazé liki rakó. 50,000 mari féla forok, mari féla foribó. Cúddir munafekor fuain ókkol. Tabbigiri goitte goitte, dalali goitte goitte, ricwot háite háite koumoré sáf gorí hótom gorí félailla. Allar naformani mazé félai diyóre koumoré dec sára, koumiyot sára banai félailla. Zomine de asé tuáñrare olgara nela diyé de. Hé ótolla party marty nam nai. Beggúne Arakan Rohingya Salvation Army, Amirul Muminin Sheikh Ataullah Jomat, 50 asé, 50 magori óre ham goró goi. Tóile Rohingya hoiyúm de, onora partyr nam dóro óile, e bodmac, bodmac dór fuaindóre, dine duijja mari félo, inore. Zintu baintu, hótom gorí félo. Ar tuáñr partyr dorkar nai, ar tuáñr zominor dorkar de. Zominor malik óibar. Etolla alem ók goi, zalem ók goi, mastor ók goi, buzurg ók, kual ók goi, dine duijja hótom gorí do, háni do. Cúddir beimanor fuain. Tuáñrar duara ar tuáñr dec sára, koumiyot sára ówa foijjé de. Añára zindigi fósal gorí dilam. Laga lagi, dara duri, mara mari. Cúddigga cúddir bodmac ól. Muháddesor nam diyóre hun maror uçain. Rohingya koumoré biccác dór. Kualor mazé zoçani hala goijjó ma sudar fuain. Hé? Koumoré besór. Hé? 200 manúic añáre endi loi. Ó sudanir fuain, tuáñra zodi ekzon basi faro, tuáñrar nam beggún lesi giyé. Tuáñrattú hoto, tuáñrare hótom gorí za foribó. Rohingya koumottú. E dec loi to mone hoó de, e sudanir fuain inore, dalalor fuain inore, tabber fuain inore, e ricwotor fuain inore, hótom gorí félo. Tuáñrattú Mog Bormar lorai gorá no foribó. Tuáñrar dec tuáñra faiya ehón. Ekkán zuban loiyóre bazi roi giyé de. Tuáñrar munafek, tuáñrar hósara, tuáñrar dase nafak, ín zari félo. Ínor duara deri ódde. Allar hañsé no foóñsodde. Nafakir duara ín Allar hañsé zotfot no foóñsodde. Kiyólla, zedún dalal asé, tabbe asé, fót dóile, háni di félo. Añára to eta honikka dóra no foré. Añára decólla, hókolla 8 bosór mehénnot gorí, aijja de asé añárare hótom goríbolla, dec sára, koumiyot sára banaibólla, Bangladec loi fúda miliyóre ziíne ham gorér, e sudanir fuain inore sáf gorí finish gorí félo. Ar to eta honikka kessú no lager. Ar hoto goríba? Hé, dui sigiri ar hoto goríba? Munafike ar hoto goríba? Nize fak ó. Zedin fak óiba, edin zomine dhákaibo. Nafak óile etolla zomine bela mari, lati mari lorai diye. Etolla ar fata fatir nam no dóriba. Arakan Rohingya Salvation Army ziba asé, híba loiyóre, miliyóre decór hók loibálla kucíc goró. Añára yián zani de, yián mazé añára tuáñrare support goijjum de. Añára